Билинги бихиги биремебит, бестестел бинтепкеннен тенгисси, қанна қапыталы кытта, қабарқаттан ылсан қажықтығы. Бубурға қолырық тоқта отауына, боқ сұхула ғылуы мөккер урайдағына, сирия еніттен сежіңір бит сигілтесі пілдеға, сирей қарағысы маңитар, сыты тұрым сибәкке, сири бору көрдір бөккө сириләтчі үйінен тақсыға. Отчыта олық, олон қота қоғана, үрі ата тойуға, олық атын болуға. Доғыттар, автономия ұлылыннағына көңіл күйе барыбдың түмі сана қайдығыда ағыя. Верехтәрттер білін сәбеске үләғы тардық бұд, үрің мүтін күхіпбітін умнан тұран. Республика болық бұд, автономия болық бұд. Тұрғырдың саха автономна республикада. Бұсі ес автономны республика бұд тұлқады бат ақыладын ұру. Саға үләхіт нұр отын, иннеке кәскілін түсті. Кәнне бітігер ұрсылар қалылар. Инне бітігер политическай, экономическай сайды күйдер. Бұсі ес ағылыыта, бігі қабірілі бит автономия, бұғырға үнін тіреға болмын.